أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد الأمين الحمد لله على نعمة القرآن الحمد لله على نعمة الإيمان الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله لقد جاءت رسل ربنا بالحق صلوا على رسولنا محمد صلوا على قرة أعيننا محمد اللهم صل على رسولنا محمد وعلى آل رسولنا ونبينا محمد بعدد كل داء ودواء وبارك وسلم عليه وعليهم كثيرا اللهم صل على رسولنا محمد وعلى آل رسولنا ونبينا محمد كلما اختلف الملوان وتعاقب العصران وكرر الجديدان واستقبل الفرقدان وبلغ روحه وأرواح أهل بيته منا التحية والسلام أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي وأفوض أمري إلى الله إن الله بصير بالعباد وما توفيقي ولا اعتصامي إلا بالله عليه توكلت وعليه فليتوكل المتوكلون ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة وهب لنا من لدنك رحمة وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم اللهم صل على رسولنا محمد حتى لا تبقى صلاة اللهم بارك على رسولنا محمد حتى لا تبقى بركة اللهم ارحم رسولنا محمدا حتى لا تبقى رحمة اللهم سلم على رسولنا محمد حتى لا يبقى سلام اللهم صل على رسولنا محمد وعلى آل رسولنا ونبينا محمد كلما ذكره الذاكرون وكلما سهى عنه الغافلون اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن سهلا إذا شئت اللهم عاملنا بما أنت أهله ولا تعاملنا بما نحن أهله اللهم اجعل هذا العمل خالصا لوجهك الكريم اللهم انصر من نصر الدين واخذل من خذل المسلمين اللهم انصر جيوش المسلمين وعساكر الموحدين واكتب الصحة والسلامة والعفو والعافية علينا وعلى الحجاج والغزاة والمسافرين في برك وبحرك من أمة محمد أجمعين اللهم أخلصنا بخالصة ذكر الدار واجعلنا عندك لمن المصطفين الأخيار اللهم أخلصني بخالصة ذكر الدار واجعلني عندك لمن المصطفين الأخيار رب زدني علما وألحقني بالصالحين رب زدنا علما وألحقنا بالصالحين ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا اللهم رب إني لا
ثناء عليك فأنت كما أثنيت على نفسك ولا حول ولا قوة إلا بك يا رب العالمين. وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين. وذكر بالقرآن من يخاف وعيد. وأما بنعمة ربك فحدث. ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. وكفى بالله شهيدا محمد رسول الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. باب قول الله تعالى الله تعالى şu sözü diye bab başlıyor. İmam Buhari'nin sahihi okuduğumuz Kitabul Hac, Hac bölümündeyiz. Babu kavlillahi teala, Allah Teala'nın şu sözü: "Zalike limen lem yekun ehluhu hadiril mescidil haram." Bu ailesi Mescid-i Haram'ın sakini olmayan, Mescid-i Haram'ın yerleşiği, mukimi olmayan kimseler için geçerlidir ifadesini İmam Buhari başlık yapmış. Hatırlarsanız önceki bölümlerde, önceki bablarda konu temettü haccı, yani hacca umreyi iliştirmek, hacca gelmişken durumdan yararlanıp bir umre yapmak, bu imkan İslam'la birlikte bu ümmete verildi. Ancak bir koşulu var. İşte bu bab başlığının koşulu: bunu yapacak kimsenin ailesi Mescid-i Haram'ın sakinlerinden olmamalı. Bab başlığı altındaki ilk ve yegane hadis, tek hadis 1497 nolu hadis. Vaka 1497 diyor bu hadisin numarasına. Bir öncekine bakayım. 1505'te. Evet, buraları okumuşuz. 1504 okuduk. 5'ten. Bakara 126'yı da okuduk. Başka olarak. 1502 1503 Evet. Şeyi okuduk mu? Ayetleri okuduk mu? Bakara 126'yı okuduk. Tamam. 1505 nolu hadisi okuyorum. O zaman bulunduğumuz bab başlığı: Babu fadli Mekke'te ve bunyaniha. Mekke'nin fazileti ve binaları, yapıları şeklinde bir bab başlığı. İlk ve en önemli yapısı Kabe ile ilgili ayetler vardı yine bab başlığına iliştirilmiş. Bunları okumuştuk. Sırada 1505 nolu hadis. Haddesena Abdullah ibn Muhammed'in. Bize Abdullah bin Muhammed anlattı. Haddesena Ebu Asım'ın. Bize Ebu Asım anlattı. Kale dedi ki: أخبرني ابن جريج، بنا ابن جريج خبر ورده،
Kale dedi ki, Ekberenni Amr ibn Dinar'in, bana Amr bin Dinar haber verdi. Kale dedi ki, Semi'tu Cabir ibn Abdillahi radıyallahu anhuma. Ben Cabir bin Abdullah'ı işittim. Allah kendisinden de, babasından da razı olsun. Kale dedi ki, Lemma buniyetil Ka'betu, Kabe bina edilince veya Kabe bina edildiğinde ذَهَبَ النَّبِيُّ صَلَّى اللّٰهُ عَلَيْهِ وَسَلَّمْ Nebi sallallahu aleyhi ve sellem وَعَبَّاسٌ وَعَبَّاسٌ vardılar يَنْقُلَانِ الْحِجَارَةَ taş taşımaya Kabe için taş taşımaya gittiler. Bu Hazreti Peygamber'in çocukluk döneminde Kabe'nin yıkım ve onarımı esnasında gerçekleşmiş bir hadise. فَقَالَ الْعَبَّاسُ لِلنَّبِيِّ صَلَّى اللّٰهُ عَلَيْهِ وَسَلَّمْ Abbas orada Hazreti Peygamber'e اِجَعَلْ اِزَارَكَ عَلَى رَقَبَتِكَ İzarını, yani belden aşağı bağladığı izarını عَلَى رَقَبَتِكَ Omuzunun üzerine al. Taşları böyle taşı diye yöntem öğretmiş. فَخَرَّ اِلَى الْاَرْضِ Bunu yapınca Allah'ın Resulü فَخَرَّ اِلَى الْاَرْضِ Düşmüş, yere düşmüş. وَطَّمَحَتْ عَيْنَاهُ اِلَى السَّمَاءِ Gözleri göğe açılmış, genişlemiş, büyümüş, göğe baka dururken yere düştüğü bir halde. Dolayısıyla bu sahneyi, bu durumu sürdürememiş. Yani izarını çözerek böylece aşağısı çırılçıplak halde olduğu bir şekilde taş taşımaya daha fazla tahammül edememiş ve muhtemelen tabii bir şekilde yaşadığı ar duygusu nedeniyle yere düşmüş. Fekale yere düşünce erini izari bana izarımı verin, izarımı gösterin deyip izarını feşeddehu aleyhi tekrar beline bağlamış. Anlatılan bu sahnede öyle anlaşılıyor ki izar dışında bir giyecekleri yok zaten. Üzerinde demek ki o yaşlarda bellerine bir peştemal bağladılar mı kafi geliyordu. Böyle gezip dolaşıyorlar. Üzerleri, bedenlerin üst kısımları çıplak oluyor. Herhangi bir rida giymek herhalde o daha bir yaşlıların, zenginlerin işi. Sadece izarı var. Taş taşıyor Kabe'ye. Abbas ki amcası olsa da akranı Hazreti Peygamber'in. Küçük çünkü. Abbas kendisine radıyallahu anh böyle bir kolaylık öğretmiş. Omuzun acımasın diye izarını omuzunun üzerine al, topla. Taşı da onun üzerinde taşırsın. Fakat Allah'ın Resulü böyle yapmayı becerememiş. Rivayet bunu anlatıyor. İmam Buhari bu hadisi Kabe'nin bina edilmesi başlığı altında müşrikler döneminde Kabe'nin bina edildiği olayı hatırlatmak üzere vermiş olmalı. Yine aynı bab başlığı altında bir hadis daha var. 1506 nolu hadis. حدثنا عبد الله بن مسلمة bize Abdullah bin Mesleme anlattı. عن مالك o da Malik'ten, عن ابن شهاب o da İbn Şihab'tan, عن سالم بن عبد الله o da Salim bin Abdullah'tan, أن عبد الله بن محمد بن أبي بكر Abdullah bin Muhammed bin Ebi Bekr'in
yani Ebu Bekir'in oğlu Muhammed'in oğlu Abdullah'tan, dolayısıyla Hazreti Ebu Bekir'in torunu oluyor. Akhbara Abdullah ibn Umar'a, kendisi Abdullah bin Ömer'e haber vermiş ki Anna Aişe'te, o da Aişe'den Abdullah bin Ömer'e anlatmış ki radıyallahu anhum, Allah tümüyle hepsinden razı olsun, Zevcin Nebiyyi sallallahu aleyhi ve sellem, Nebi aleyhissalatü vesselamın eşi, annemiz demiş ki enne Resulallah sallallahu aleyhi ve selleme kâle leha, Allah'ın Resulü aleyhissalatü vesselam kendisine demiş ki elem taray enne kavmeki lemmâ benav el ka'bete iqtasaru an kavaidi İbrahim'a, görüyor musun senin kavmin Kabe'yi bina ettiğinde İbrahim'in kaidelerinden ayrıldılar, eksik bıraktılar, vazgeçtiler. İktasaru an kavaidi İbrahim'a. Bir bölümünü dışarıda bıraktılar demektir. Allah'ın elçisinin hanımı Hazreti Ayşe'ye senin kavmin şeklinde hitap etmesi de ilginç. Demek ki Kureyş'i böyle tarif ediyor. Senin şu kavmin var ya şeklinde Hazreti Ayşe'ye, halbuki aynı kavmin çocuğu kendisi de. Kabe'yi bina ettiklerinde malzeme az ve yetersiz geleceğini düşünerek Kabe'nin bir bölümünü dışarıda bırakmışlar. İktasaru an kavaidi İbrahim. Böylece İbrahim'in temellerinin bir kısmı dışarıda kalmış. Fakultu, diyor ki Hazreti Ayşe, o böyle deyince ben de dedim ki ya Resulallah, ey Allah'ın Resulü, ala terudduha ala kavaidi İbrahim'e, sen onları İbrahim'in tekrardan temelleri üzere yeniden inşa etsen, eski haline geri çevirsen olmaz mı? Ala terudduha ala kavaidi İbrahim'e. Kâle, dedi ki لَوْ لَا حِدِثَانُ قَوْمِكِ بِالْكُفْرِ لَفَعَلْتُ, senin kavminin küfürde yeni olması, kafirlikten yeni çıkmış olması durumu olmasaydı لَفَعَلْتُ, yapardım, bunu kesinlikle yapardım. Ancak daha yeni İslam'a geçtiler, daha yeni küfürden ayrıldılar. Dolayısıyla Kabe'nin onların kafasındaki yeri, büyüklüğü, önemi henüz daha İslam'ın istediği bir olgunlukta değil. Dolayısıyla da yıkarsam Kabe'yi bunu fitneye dönüştürürler. Bir kısım bundan olumsuz etkilenir. Yoksa yapardım, diyor Allah'ın elçisi. لَوْ لَا حِدْثَانُ قَوْمِكِ بِالْكُفْرِ لَفَعَلْتُ. فَقَالَ عَبْدُ اللّٰهِ رَضِيَ اللّٰهُ عَنْهُ, Abdullah'a bu anlatılınca, yani Abdullah bin Muhammed bin Ebu Bekir gelip bu hadisi Abdullah bin Ömer'e anlatmış Hazreti Ayşe'den. عن سالم بن عبد الله أن عبد الله بن محمد بن أبي بكر عبد الله بن محمد بن أبي بكر أخبر عبد الله بن عمر عبد الله بن عمر anlatmış عن عائشة عائشة'den. Bu olayı Ayşe'den Abdullah bin Ömer'e Abdullah bin Muhammed bin Ebi Bekir anlatınca فَقَالَ عَبْدُ اللّٰهِ عَنْهُ, Abdullah bin Ömer demiş ki لَاِنْ كَانَتْ عَائِشَةُ رَضِيَ اللّٰهُ عَنْهَا سَمِعَتْ هَذَا, eğer Ayşe bunu Allah'ın Resulü'nden senin dediğin gibi duymuşsa
min Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ma ura Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem taraka istilama ruknayn alladayni yaliyan al-hicra. O zaman tahminim şu ki Allah'ın Resulü'nün hicre bitişik iki rüknü yani iki köşeyi selamlamayı bırakmasının nedeni bence bundan başka bir şey değil. İlla ennel beyte lem yutemmem ala kavaidi İbrahim. Demek ki beyt yani Kabe İbrahim'in kaideleri temelleri üzere bina olunmadığından hicrin bitişindeki iki rüknü bu sebeple demek ki Allah'ın Resulü istilam etmiyor, selamlamıyor demiş ve yorum getirmiş Abdullah bin Ömer radıyallahu anh. Rükn-i Yemeni'yi selamlıyor. Bir de şeyin köşesini selamlıyor. Demek ki diğer iki köşeyi. Diğer iki köşeyi, evet. Altın olan iki köşesi değil mi? Hı-hı. Şu yuvarlar içerisindeki yeri mi katmadıklardan dolayı? Etrafı, önü duvar ile çevrili olan iki köşeyi selamlamayışını bu sebebe tahmin etmiş. Yo, iki yeri selamlıyoruz. İki yeri, Rükn-i Yemen'i bir şeyi selamlıyoruz. Diğer ikisini selamlamıyoruz. Ayrıca böyle bir çizgi çizgiler. O ve ondan öncekini de selamlıyoruz. En son köşeyi. Ona gelmeden olan bir köşeyi de selamlıyoruz. Rükn-i Yemen'i bir şey. Hocam, Kabe çok şey yıkılıp yeniden yapmış. Hiç orası katılmayı düşünmemiş mi hocam? Katılmış. Katılmış. Ancak daha sonra tekrardan... Galiba Abdullah bin Zübeyir. Evet. Halifeliği kısa sürüyor. Onun döneminde bir yapılıyor. Abdullah bin Zübeyir radıyallahu anh Mekke'de emirlik ilan edince kendisi Hazreti Peygamber'den gelen bu malumatı hayata yansıtmış ve tam da onun anlattığı biçimiyle Kabe'yi yıkıp kapısını düzlemiş, ikinci bir kapı açmış, tekrardan İbrahim'in kaideleri üzerine yükseltmiş. Fakat Emeviler tekrardan hakim olunca yıkıp Kureyş'in Kabe'sini geri getirmişler. Ayşe annemiz kardeşine bunu Hazreti Ayşe'den Ebu Bekir'in torunu Hazreti evet, Abdullah bin Ömer'e anlatıyor. Radıyallahu anh. Peygamber Efendimiz'in ismi ondan önce bir yerde denk geliyor mu hocam? Muhammed ismi bir yerde denk geliyor mu? Anlamadım. Efendimiz'den önce bir isim kullanılıyor mu? Ama biz isnatlarda göremeyiz onu. İsnatlardaki isimler Hazreti Peygamber'den sonraki isimler. Yani daha öncesinde bu isim kullanılan bir isim miydi? Onu bilmiyorum. Bilmiyorum. Araştırma yapmak lazım. Dendiğine göre pek bilindik bir isim değilmiş. Sonrasında ama Muhammed ismine denk geliyor tarihte sanki. Bilmiyorum. Deniyor ama ben bir böyle bir araştırmam yok ya da böyle bir araştırma okumadım. Bilmiyorum. Olabilir de yani şey. Yedi rivayetle geldi hocam bu hadisinde. Çok uzun. Evet. Şey Buhari ile olan irtibatımı isnadı yani, açısından. Abdullah bin Mesleme, Malik İbni Şihab, Salim, Abdullah ve Ayşe. Abdullah bin Ömer'i sayma çünkü ona anlatmış diyor. 6 kişi. Bir sonraki rivayet, 1507 nolu rivayet. Haddethena Museddedun, bize Museddet anlattı. Haddethena Ebul Ahvasi, bize Ebul Ahvas anlattı. Haddethena Eş'athu, bize Eş'ath anlattı. Anil Esved ibn-i Yezid'e. O da El-Esved bin Yezid'den. An Aişete radıyallahu anha. O da Ayşe radıyallahu anha'dan. Kâlet. Dedi ki. سَأَلْتُ النَّبِيَّ صَلَّى اللّٰهُ عَلَيْهِ وَسَلَّمَ Nebi sallallahu aleyhi ve selleme sordum. عَنِ الْجَدْرِ
duvarı sordum. Eminel beyti huva, o da beytten mi? O da Kabe'den bir parça mı? Kale dedi ki, naam, evet. Kultu dedim ki, fema lehum lem yudhiluhu fil beyti. Peki ne oluyor da onu Kabe'nin içerisine sokmamışlar? Sebep nedir? Kale, demiş ki Allah'ın Resulü, inne kavmeki kassarat bihimun nefakatu, senin kavminin nefakası az geldi. Yani bu işe ayırdıkları bütçe yetişmedi. O sebeple Kabe'yi de yarıca yaptılar. Kultu dedim ki, فَمَا شَأْنُ بَابِهِ مُرْتَفِعًا. Peki kapısı niye böyle yüksek? قَالَ dedi ki, فَعَلَ ذَلِكَ قَوْمُكِ لَيُدْخِلُوا مَنْ شَاءُ. Kavmin kapısını böyle yaptı ki, istediklerine müsaade etsinler, içeri soksunlar Kabe'ye. وَيَمْنَعُوا مَنْ شَاءُ. İstemediklerine de mani olsunlar. Böylece Kabe'nin giriş çıkışını kontrol edebilmek için kapısını da böyle yüksek yaptılar. وَلَوْلَا أَنَّ قَوْمَكِ حَد۪يثُ عَهْدُهُمْ بِالْجَهِلِيَّةِ حَد۪يثٌ عَهْدُهُمْ بِالْجَهِلِيَّةِ. Senin kavminin cahiliyeden çıkmışlığı, cahiliye ile şeyi henüz daha yeni olmasa, فَأَخَافُ أَنْ تُنْكِرَ قُلُوبُهُمْ. Dolayısıyla korkuyorum ki kalpleri bunu yadırgar. Yadırgamayacak olsa, cahiliyeden henüz daha yeni çıkmış olmasalar, اَنْ اُدْخِلَ الْجَدْرَ فِي الْبَيْتِ. O zaman ben bu duvarı Kabe'ye katardım. وَاَنْ اُلْسِقَ بَابَهُ بِالْاَرْضِ. Ve kapısını da yerle bitiştirirdim. Kapıyı yere kavuştururdum. Demiş, bu da başka bir rivayet. Bu rivayeti de bize doğrudan Hazreti Ayşe'den El-Esvad bin Yezid aktarıyor. Bir sonraki hadisimiz. Hocam şu anda tam da bu hadislere çok önem veren bir zihniyet daha da. Tasarrufu niye yapmıyorlar? Sanırım benzer korkularla yapmıyorlardır. Cahiliyeden kalmadı. Ne korkusu? Rivayet olunduğuna göre Emevilerden sonra Abbasiler gelince demişler, hadi Kabe'yi tekrar Abdullah bin Zübeyr'in Kabe'sine, yani Hazreti Peygamber'den gelen bu rivayete geri döndürelim. Böylece Emevilerin de döneminin bittiği de anlaşılmış olur. Bir fikir danışalım demişler, gidip Ahmet bin Hanbel'e rahmetullahi aleyh sormuşlar. O da demiş ki, ilişmeyin Kabe'ye. Bu böyle demiş oturursa her gelen yönetim kendi gelişini ve öncekilerin gidişini Kabe'ye dokunarak belli edecek anlaşılan. Bırakın demiş. Eğer çok önemli olsaydı Allah'ın Resulü böyle bırakıp gitmezdi. Onlar da Hazreti Ahmet bin Hanbel'den fetvayı çıkaramayınca ilişememişler. İyi ki de böyle olmuş yani. Dedikleri gibi hakikaten her gelen burayı işte kendi egemenliğini yansıtmak için, göstermek için dokunacak olursa oyuncak olur demiş yani. Gelen hemen Kabe'yi yıkıyor. Bir değiştiriyor, bir şekil veriyor. Sonra keşke Abdullah bin Zübeyr'in yaptığı şekilde kalsaydı öylece. Bu Hazreti Peygamber'in yapardım dediği bir şeyin yapılmış haliydi. İki kapılı, kapısı zeminden, İbrahim temelleri üzerinde yükseltilmiş, küp şeklinde değil. Dikdörtgen şekilde ve bir yanı da
şeyli, kavisli. Dolayısıyla orijinal Kabe öyle bir görünümde. Hazreti İbrahim'in yaptığı şekliyle. Ya, her şeyin... Yamuk mu oluyor hocam bilmiyorum. Yamuk şekli bu. Ona geometride yamuk demiyorlar. Ay üstten kavisse öyle mi oluyor? Bir taraftan kavisse. Yani... Silindir gibi. Nasıl diyelim? Üç tane düz duvarı var. Bir duvarı da kavis. Evet, oval. Ve şey değil, dikdörtgen kare biçiminde değil yukarıdan baktığınızda. Geniş. Yani dikdörtgen. Giriş çıkışa müsait. İki kapılı. Allah'ın Resulü birinden girerler, namazlarını kılar, ötekinden çıkarlar. Hocam şimdi nasıl olur bu? Demiş. Duvar da orijinal. Hacı Resulü'ne yaklaşamıyorsun bile. Kalabalıktan bir de içeri girip çıktığını düşünsene. Peki bir sonraki rivayet. 1509 ne olur rivayet? Haddethena Beyan ibn-i Amrin. 1508 ne olur rivayet, öyle mi? Peki haddethena Ubeydullahi. Ubeyd ibn-i İsmail. Bize Ubeyd bin İsmail anlattı. Haddethena Ebu Usamete. Bize Ebu Usama anlattı. An Hişam'in, o da Hişam'dan. An Ebihi, o da babasından. An Aişete radıyallahu anha, o da Aişe'den. Tek bir güzelliği olurdu herhalde böyle, yani Ahmet bin Hanbel'in, merhumun fetvası olmasaydı, yıkılsaydı bile, onun da tek bir güzelliği olurdu. O da yani Kabe'nin dokunulmaz bir şey olmadığını, haddi zatında bir bina olduğunu, önemi, anlamı, önemini anlamından aldığını, anlamı Allah'a kulluk edilecek bir yapı olması. اَوَّلَ بَيْتٍ وُضِعَ لِلنَّاسِ اِلَى الَّذِي بِبَكَّةِ. Tevhidi, yani Allah'a kulluk edilen, başkasına kulluk edilmeyen, putlardan arındırılmış, tahhir بَيْتِيَ لِلْطَائِف۪ينَ وَالْعَاكِف۪ينَ dediği Cenab-ı Hakk'ın. Bu anlamı dolayısıyla bir mescit olduğu gerçeği iyice anlaşılmış olurdu. Küçük bir mabet, küçük bir mescit. İçine sığmadığımız için dışına taşıyoruz. Bu yönüyle iyice bir anlaşılmış olurdu. Şimdi kapalı kutu şeklinde kalması da iyi olmadı. Yani evet, böyle bir gizemli havaya büründü. Sadeliği kayboldu. Daha doğrusu putlaşmaya doğru gidiyor. Bu da iyi bir şey değil. Dokunun taşı, her şeyi böyle kutsanmaya başlandı. Bu da hiç istemediğimiz bir şey. Dolayısıyla da eğer yıkılabiliyor olsaydı, elimizdeki bu hadis bu anlamda çok değerli. Hazreti Peygamber'in nazarında yıkılamaz bir şey değil. Hatta Kureyş müşriklerinin anlayışını yeriyor. Yani cahiliyeden yeni çıktılar. Biraz bundan rahatsız olurlar. Yoksa bana kalsa yıkardım diyor. Yıkardım, kapısını indirirdim aşağı. Sonuçta burası mabet. Eğer bu mabedin bir hatırası varsa, o hatıra Hazreti İbrahim'in temellerini yükselttiği وَاِذْ يَرْفَعُ إِبْرَاهِيمُ الْقَوَاعِدَ مِنَ الْبَيْتِ وَاِسْمَعِينَ. O kaideler önemli. Bu hatırası bakımından önemli. Bunu yapardım ama bu da şu kadar önemli değil. Yani ne olursa olsun yapalım, bu kaideler kutsaldır. O kadar da değil yani. Madem böyle, hadi kalsın böyle demiş. Hazreti Peygamber'den gelen bu rivayet aslında bize her şeyi anlatıyor. Bir de hocam, peki kaiden oralar olduğunu gayb-ı-mutru vahiyden de biliyoruz. Muhtemelen belki de Hazreti İbrahim Aleyhisselam geldi, o kaideleri gördü. Çünkü kaideleri kendisi yerleştirmedi. Kaideleri kendisi yükseltti. وَاِذْ يَرْفَعُ Yükselten o. Dolayısıyla Hazreti İbrahim'den önce ta Hazreti Adem'e kadar dayandırıyorlar. Ki ayette bunu anlamaya müsait. اَوَّلَ بَيْتٍ وُضِعَ لِلنَّاسِ İnsanlar için ibadet maksadıyla kurulan, yapılan ilk yapı diyor Cenab-ı Hak. Dolayısıyla muhtemel ki Hazreti Adem'in bina ettiği
bir iki taşlık bir şey belki veya tek taşlık bir şeydi içinde ibadet edilen. Bunun yeri kendisine Hazreti İbrahim'e gösterildi. O da taşlarla oğlu İsmail'in de yardımıyla temellerini yükseltti. O da belki iki taş, üç taş koymuştur üstüne, bilemiyorum. İbrahim Aleyhisselam içinde mi kılıyordu acaba? Tabii onlar içinde kılıyorlardı. İbadethaneye giriyorlardı içine, içinde ibadet ediyorlardı. Allah'ın Resulü de girip içinde ibadet etti. Evet. Yani Kabe'nin içini ibadete kapatmak Kureyş'in geleneğinde başladı. Hocam gene üzerleri alıyorlardı. Bizim Kasım abi ve Gümüşler içini bir soru. Evet. Hocam yıkılsaydı herhalde bugün altından yapılırdı. Hiç durmazdı yani. Çünkü altın şeyle dışta süslemeler anlatıldığına göre herhalde bunu altın yapardı. Bakın bu tehlike de var. Yani bunu da düşünmedim. Yeniden yapıla duruyor olsaydı her yeni yapan bir daha kimse ellemesin diye daha kıymetli yapacaktı. Bu kez de Kabe gitgide tam bir puta dönüşürdü o zaman işte. Yine en azından şimdi taşlı maşlı, kerpiçli merpiçli en azından daha sade. Ses çıkaran belki. Evet. 1508 nolu hadisteyiz. Baş isnadını okudum. Allah Aişe'den radıyallahu anha. Ama ben inanıyorum gün gelir yine yıkılır. Yani bir yönetim gelir ve yıkar gibi geliyor bana. Yani bu hadis burada durduğu sürece o Kabe'nin orada her an yıkılma ihtimali vardır. Kâlet, dedi ki Hazreti Aişe, kâle li Resulullahi sallallahu. Dikkat ediyor musunuz? Konu Hazreti Resul'le eşi arasında geçmiş bir muhabbet. Ama çok önemli. Bize oradan Allah'ın Resulü'nün Kabe'ye bakış açısını aktarıyor. Bir de üç sahabi birbirine aldırıyor. Bilgi özelden dışarı sızmış çünkü. Abdullah bin Ömer bilmiyor böyle bir şey. Ve ifadesi de şöyle. Eğer Ayşe'ye Allah'ın Resulü böyle demişse o zaman anlıyorum ki o iki köşeyi selamlamaması da bundan demek ki. Diyor. Yani orada da biraz böyle Hazreti Ayşe'ye bunu demişse şayet şeklinde bir ifade var. Şartlı bir ifade var. Hocam konunun başında Mekke binaları diye bir... Yani binası veya binaları, yapıları ama bununla herhalde sadece Kabe'yi anlıyor ki. Evet. Kâle li Rasûlullâhi sallallahu aleyhi ve sellem. Bana Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki لَوْلَا حَدَثَتُ قَوْمِكِ بِالْكُفْرِ. Senin kavminin küfürden yeni çıkmışlığı, yani yeniliği küfür açısından olmasaydı لَنَقَدْتُ الْبَيْتَ. Beyti yıkardım. ثُمَّ لَبَنَيْتُهُ. Sonra onu tekrar bina ederdim. Ala esası İbrahim aleyhisselam. İbrahim esası üzerine, İbrahim'in temeli üzerine. Fe inne Kureyşen, çünkü Kureyş istaksarat binaahu. Onun binasını noksan yaptı. Eki kendisi de o dönemde çalışmış, taş taşımış, biliyor, olaya vakıf. Belki baktılar, malzeme az. Dediler ki şuradan keselim Kabe'yi, bu kadar yapabiliyoruz ancak. Dediler, oradan biliyor. وَجَعَلْتُ لَهُ خَلْفًا. Ve ona arkadan da bir kapı yapardım. قَالَ أَبُوْ مُعَوْيَةً. Ebu Muaviye dedi ki حَدَّثَنَا هِشَامٌ. Bize Hişam dedi ki خَلْفًا demek, yani arkadan demek, yani بَابًا, yani bir kapı yapardım demektir diye açıklama getirmiş. Arkadan derken de muhakkik mevcut kapının tam karşısından demek istiyor diye o da ayrıca bir açıklama getirmiş. İçinden bir şey olmadığı görülsün diye mi?
İnsanlar işine giriş çıkış kolay olsun diye. Giriş çıkış kolay olsun diye. Buradan giren namazını kılsın, öteki taraftan çıksın. Bir sonraki hadisteyiz. 1509. Haddethena Beyan ibn Amr, bize Beyan bin Amr anlattı. Haddethena Yezid, bize Yezid anlattı. Haddethena Cerir ibn Hazim, bize Cerir bin Hazim anlattı. Haddethena Yezid ibn Rumana, bize Yezid bin Ruman anlattı. An Urvete, o da Urve'den. An Aişete radıyallahu anha, o da Aişe radıyallahu anhadan. Bu kıblenin değiştirilmesi konusu da aslında bu konunun bir parçası kanaatimce. Çünkü Allah Azze ve Celle bir dönem Beytül Makdis'e yönelterek ibadet ettirmiş müminleri, başta Hazreti Resulü. Sonra yönlerini değiştirerek Kabe'ye yönlendirmiş. Ve bu ayetlerin konu edildiği yerde لِأَلَّا يَكُونَ لِلنَّاسِ عَلَيْكُمْ حُجَّةِ, İnsanların sizin aleyhinize bir hücceti kalmasın biçiminde bir ifade var. Biz oraları okurken şu tür anlamlar da aklımıza gelmişti. Yani bir dönem, uzunca bir zaman ki Mekke dönemi, Medine'ye gelindikten sonra yanılmıyorsam 16-17 ay kadar daha Kabe'ye sırtlarını dönerek Mescid-i Beytül Makdis'e doğru ibadet ettiler. Bu o zaman da pek çok araba veya Arap cahiliyeden kalma Kabe tutkusu olan kimselere ağır geliyordu. Yani Kabe'ye yönelmek varken Beytül Makdis'e dönüp ibadet ediyorlar. Ama Allah'ın emri bu, ediyorlardı. Sonra Allah Azze ve Celle Kabe'ye onları tekrar çevirdi. Ama bu şöyle bir anlamı kaldı bunun. İbadet dediğin şey illa Kabe'ye dönerek olur. Böyle bir şey yok. İbadetin istikameti Allah Azze ve Celle nereye yönlendirirse orasıdır. Dolayısıyla bir cihetin bu anlamda mutlak bir kutsallığı söz konusu değildir. Niye Kabe'ye dönüp ibadet ediyorsunuz? Allah oraya yüzünüzü dönün diye. Başka yöne olsa, yöne dönün dese, başka yöne mi dönerdiniz? Evet, vaktiyle zaten dönmüştük. Yönün bizim için bir manası yok. فَاَيْنَمَا تُوَلُّ فَثَمَّ وَجُهُ اللّٰهِ. Yeter ki Allah desin. Kutba artık doğru bundan sonra ibadet ediyorsunuz diye vahiy devam etseydi, Allah'ın Resulüne böyle vahiy gelseydi yönümüzü o tarafa çevirirdik. Bu bizim İslam'ın işte Kabe kutsalı, oraya ibadet ediyorlar, oradan hayır ve şerri umuyorlar vesaire, bir küpe, çöldeki siyah bir küpe ibadet ediyorlar biçimindeki İslam'a yapıştırılmaya çalışılan putperest güya anlayış, suçlamanın tamamen karşısında bir algı oluşturur. Hiç alakası yok. Vaktiyle zaten sırtımızı Kabe'ye vererek ibadet ettik. Dolayısıyla Kabe'yi böyle bir noktaya oturtmak lazım. Allah'ın elçisi de böyle görüyor zaten. Vaktiyle bir küçük mabet idi. Şimdi içine sığamıyoruz. Sığsak yine girip içine ibadet ederiz. Fakat kalabalığımızdan artık dışında ibadet ediyoruz. Evet. Ve innehu lel hakku min rabbik. جعل الله الكعبة البيت الحرام قياما للناس. Allah Kabe'yi, Beyt-i Haram'ı insanlar için kıyam kıldı. Dolayısıyla birlikte ibadet ediyoruz. Beraber ibadet etmemizi ifade ediyor. Aynı istikamete durarak aynı mabedin etrafında yeryüzünün olanca genişliğine rağmen hep birlikte ortak bir namaz kılıyoruz. Beraberce aynı vaktin yeryüzünü geçtiği, güneş ışıklarının yeryüzü coğrafyasını aynı açılarla gezindiği her yerde kıyama kalkıyoruz. Birlikte Yüce Rabb'e kulluk ediyoruz. Dolayısıyla birliğimizi ifade ediyor. Kıyamımızı ve ortaklığımızı ifade ediyor. Çünkü aynı istikamet üzere buluşuyoruz.
Nasıl Kabe etrafında halka halka birlikte kulluk ederken onlar yan yana aynı manayı seslendiriyorlar ise aldıkları hiza ile, bunun geniş halkaları itibariyle yerkürede aynı mana gerçekleşiyor. Biz biriz demektir, beraberiz ve aynı Rabbin eşit, kendi içimizde eşit kullarıyız. Bu anlamı yeryüzü coğrafyası içerisinde, küresel anlamda daha doğrusu ifade ediyor ki bu açıdan çok önemli ve çok güzel. Enne'n-nebiyye sallallahu aleyhi ve sellem, Nebi sallallahu aleyhi ve sellem kâle lehâ, ona demiş ki, bu okuduğumuz hadisi Urve, Ayşe'den radıyallahu anha rivayet ediyor. Ya Aişetu, ey Aişe, لَوْلَا أَنَّ قَوْمَكِ حَد۪يثُ عَهْدٍ بِالْجَاهِلِيَّةِ بِجَاهِلِيَّةٍ, senin kavminin cahiliye açısından yeniliği söz konusu olmasaydı, hadisin bu bölümünü de atladık, bu tarafı da önemli. Bu da maslahata bakan yüzüyle insanın iyi olacağını kestirdiği bir şeyi veya iyi olacağından emin olduğu bir şeyi belli sebeplerden ötürü yapmaması, vazgeçmesi. Yani şunu yapmam aslında iyi ama bunu yaparsam şöyle bir fesada yol açabilir, etraftaki insanlar bunu doğru değerlendiremez dediği yerde maslahatı tercih etmesi. Bu tabii bir denge konusu. Vazgeçtiği şeyin ebatları da böyle bir şey olmalı. Yani Kabe evet esas orijinal temelleri üzerinde değil ama böyle de olsa bir şey olmaz yani. Dediği yerde kavminin yanlış değerlendirmesini, bundan olumsuz etkilenmesini hesaba katabiliyor. Ve kattığı için de elini sürmemiş Kabe'ye. Halbuki Mekke'ye hakim, civara hakim, otoritesinin bu anlamda otoritesi bu anlamda tam, istese yapar. Ama kendince bir hesap yapmış. Bunlar şimdi zaten onu söylüyor. Bunlar küfürden yeni çıktılar. Kabe bunların nazarında şimdi çok farklı bir yerde, rahatsız olurlar, vazgeçmiş. Bu maslahat anlayışına dair, yani yöneticinin, idarecinin gözetebileceği, tabii ne durumda gözetir o önemli, boyutu, gözettiği hususun ebatları önemli. Basit bir konu olarak görüyor Allah'ın Resulü ve milleti huzursuz etmeyelim deyip vazgeçebiliyor. Hocam, eğer aynı durum bugün de geçerliyse aynı vazgeçişi bugün de. Yani insanlar çok abartılı bir nazarla bakıyorlar Kabe'ye, olumsuz etkilenirler deyip vazgeçebilir bir yönetici yine aynı maslahatı gözeterek. Kabe'nin şu şeklinde cahiliye dönemindeki tavaf şeklinde bugünkü şekli pek etkilemiyor galiba yani. Tavafı etkilememişti. O zamanlar da duvarı yapmışlar zaten. Yani tavaf yine Hazreti İbrahim'in temelleri dışını çevirerek olmuş. Ama yapı bina olarak yarım kalmıştı. Yani çocuklar yapar da yarı kalır ya böyle. Onun gibi burasını yaptık. Burası da aslında içerideydi de oraya malzememiz yetmedi demiş oluyorlar. لَوْلَا أَنَّ قَوْمَكِ حَد۪يثُ عَهْدٍ بِجَاهِلِيَّةٍ. Bunu şunun için söyledim. Yani diyelim ki namazda müstehap olan veya herhangi bir ibadette müstehap, hatta bazen sünnet olan bir uygulamayı yeryüzünün başka bir coğrafyasında onlar bilmiyorlar, yapmıyorlar ve onların içtihadı veya takip ettikleri mezhepte bu içtihat tercih edilmemiş. Sonuçta hadisten kaynaklandığı için bir tercih kullanılmış. Ve ibadetlerinde o ayrıntıya pek yer vermezler. Siz varıp o coğrafyaya, o ayrıntıyı güçlü bir şekilde bak ben buradayım, ben buradayım diye gösterdiğinizde bir rahatsızlığa yol açıyorsanız, ya bu başka bir namaz kılıyor dedirtiyorsanız,
O zaman bu hadisi hatırlayın. Hocam teyiden, sizi teyiden bir şey söyleyeceğim. Evet. Zaman buraya gelince Şafii olduğu halde ellerini kaldırmamış. Kaldırmamış değil mi? Bunların hepsi halefi yani. Evet. Buyurduğunuz gibi aynen. Yani. Yani çünkü, bunu terk etmiş. Çünkü bunlar neyi hesaplayacak, bunlar neyi düşünecek? Ya bunun dini başka mı acaba? Başka bir namaz mı? Bu böyle bir ayrışmaya şey yapacaksa o zaman bu ayrıntı gerek yok. Burada rükû ediyoruz, secde ediyoruz, kıyamımız tam. Yani neyi verip neyi aldığınıza dair bir maslahat. Hatta aynı hesabı Hz. Musa'nın kardeşi Harun Aleyhisselam'ın bile yaptığı, artık ne kadar doğru yaptığı o ayrı konu da, kendisi uyarmış. Bakın buna bu tapılır mı? İnne rabbakumur rahmanu fettebi'uni ve ati'u emri. Sizin Rabbiniz Rahman olan Allah'tır. Bana itaat edin, Samiri'ye itaat etmeyin. Sadece Rahman'a kulluk edin diye uyarmış. Fakat baş edemeyince üstelememiş. Hazreti Musa o yüzden diyor, niye üstelemedin falan. O da diyor ki, İnni haşitu en tekule ferrakte beyne beni İsrail. وَلَمْ تَرْقُبْ قَوْلِي Korktum ki dersin ki İsrailoğullarını parçalamışsın. Halbuki onlar demiş ki bütünlüğü koru. Efendime söyleyeyim, güzelce idare et diye yerine bırakırken onu, tabi bir olan Allah'a kulluk edilecek. Burada da sorun oluşmasın. O da onun için uğraştım, olmadı. Biraz daha uğraşaydım bu sefer parçalamış olacaktım. O yüzden çekindim demiş kalmış. Bunu seslendiriyor. اِنِّي خَشِيْتُ اَنْ تَقُولَ فَرَّقْتَ بَيْنَ بَنِي إِسْرَائِيلَ وَلَمْ تَرْقُبْ قَوْلِي Sözümü dinlemedin dersin diye korktum diyor. Ayrışmaya yol açarsın diye. Bölünmeye yol açarsın diye. Ne kadar isabetli değil orası tartışılır ama bunu özellikle buna değecek konularda, yani ayrıntı bir konu, bu olsa da olmasa da namazımı etkilemez dediğiniz bir yerde, halbuki bazıları var ki o kadar hevesli ki tekbirini göstermediği kadar, kıyamını göstermediği kadar o farklılığı gösteriyor. Onu daha böyle bir belirgin göstermeye çalışıyor. Ve bu da tabii tepki oluşturuyor. Bence o tepkiye değmez. Değseydi Allah'ın elçisini biz böyle konuşurken görmezdik. Çünkü çok daha önemli bir konu Kabe'nin yapısıyla alakalı ama vazgeçtiğini görüyoruz. لَوْلَا أَنَّ قَوْمَكِ حَد۪يثُ عَهْدٍ بِجَاهِلِيَّةٍ Senin kavmi cahiliye bakımından yeni olmasaydı لَأَمَرْتُ بِالْبَيْتِ Emrederdim ki evi فَهُدِمَ Yerle bir ettirirdim. Yıkardım. فَاَدْخَلْتُ ف۪يهِ مَا اُخْرِجَ مِنْهُ Ondan çıkarılmış olan tarafını ona dahil ederdim. وَاَلْزَقْتُهُ بِالْاَرْضِ Ve onu yere yapıştırırdım. Yani kapısını yere yapıştırırdım. وَجَعَلْتُ لَهُ بَابَيْنِ Ve ona iki tane kapı yapardım. بَابًا شَرْقِيًا Bir doğudan bir kapı. وَبَابًا غَرْبِيًا Ve bir de batıdan bir kapı açardım. فَبَلَغْتُ بِهِ أَسَاسَ إِبْرَاهِيمِ Böylece İbrahim'in esasına ulaşmış olurdum. İbrahim'in Kâbesini gün yüzüne çıkarmış olurdum. Diyor ki Ravi, فَذَلِكَ الَّذ۪ي حَمَلَ بْنَ الزُّبَيْرِ رَضِيَ اللّٰهُ عَنْهُمْ İşte İbn-i Zübeyr'i Kâbe'yi yıkmaya sevk eden sebep de budur. عَلَى هَدْمِهِ Gelen bu rivayet üzerinden Abdullah bin Zübeyr Kâbe'yi yıkmış ve tam hadiste anlatıldığı şeyleri yaparak yeniden Kâbe'yi inşa etmiştir. Kale Yezidu, Yezid diyor ki, Yezid bin Ruman hadisin ravilerinden, وَشَهِدْتُ بْنَ الزُّبَيْرِ حِينَ هَدَمَهُ Ben İbn-i Zübeyr'in Kâbe'yi yıktığına tanığım. Yani Kâbe'yi yıktığı anları gördüm diyor. وَبَنَاهُ Tekrardan yaptığına da tanığım. وَاَدْخَلَ ف۪يهِ مَا فِي الْحِجْرِ Hicr bölgesini Kabe'nin içerisine kattı. Ve yıktığı zaman قَدْ رَأَيْتُ أَسَاسَ إِبْرَاه۪يمَ حِجَارَةً İbrahim'in temellerini de gördüm
taşlarını ke'esnimetil ibili deve şeyleri gibi taşlardı. Deve sırtı gibi. Deve örgücü gibi yani. O büyüklükte ve demek ki eğri büğrü taşlardı. Kâle cerîrun. Cerîr bunları duyunca demiş ki fekultu lehu, ona sordum. Eyne mevdi'uhu? Onun yeri nerede? Kâle. O da demiş ki urîkehul âne. Göstereyim mi sana şimdi? فَدَخَلْتُ مَعَهُ الْحِجْرَ. Onunla birlikte Hicr tarafından girdik. فَأَشَارَ اِلَى مَكَانٍ. Bir yere işaret etti. فَقَالَ هَا هُنَا. İşte burası dedi. قَالَ جَرِيرٌ. Cerir dedi ki فَحَذَرْتُ مِنَ الْحِجْرِ سِتَّةَ اَذْرُعٍ اَوْ نَحْوَهَا. Hicr'den 6 zira veya bir o kadar, ya buna yakın bir mesafe tahmin ediyorum, tahmin ettim. Artık derinlik olarak mı bunu söylüyor? Yoksa içe doğru olarak mı söylüyor? Bunu bilmiyorum. Zira kol. Zira evet. Böylece bu babın içerisindeki hadisler bitmiş oldu. İmam Buhari konuyla alakalı görüyorsunuz nice sahih hadis aktardı. Az önce verdiğiniz örnekte sanki Harun Aleyhisselam'ın şeyi uymadı gibi, ıslah için tevhidden vazgeçmek gibi anlaşılmadı. Çünkü orada şirk koşulan bir şey var. İbadetin teferruatındaki meseleyi anladık da o verdiğiniz diğer örnek sanki orada... Yani işte isabetli olup olmadığı, Hazreti Musa da boşuna sakalına yapışıp çekiştirmiyor yani. قَالَ يَبْنَ اُمَّ لَا تَأْخُذْ بِلِحْيَتِي وَلَا بِرَأْسِي. Ey kardeşimin oğlu, başımı, sakalımı bırak, çekip durma. اِنِّي خَشِيْتُ اَنْ تَقُولَ فَرَّقْتَ بَيْنَ بَنِي اِسْرَائِيلِ. Ben korktum ki dersin ki İsrailoğulların arasını bozmuşsun. وَلَمْ تَرْقُبْ قَوْلِي. Sözümü dinlememişsin. O da onu bahane, mazeret olarak yani sunuyor. Hazreti Musa tepkili, nasıl buna fırsat verdi, nasıl buna tahammül ettin diye. Ama benim söylediğim boyutu yani isabetsiz de olsa öyle bir yerde yani yanlış kullanılmış diyebilirsiniz. Ama onun yanlış kullanımından yola çıkarak biz çok daha basit konularda doğru kullanalım en azından. Bunun bir argüman olduğunu, yaptığım işten insanlar ne anlıyor? Yanlış anlayacaklarsa o zaman onların önce doğru anlayacakları bir ortamı, zemini, anlayışı oluşturayım, anlatayım. Sonra bunu uygulayayım ki tepki oluşmasın. Sonuçta bu tepki... Onun daha önemli olduğunu görüyorum. Yani daha önemli derken ilgili konuda yani. Tabii. Basit veya detay veya önemi düşük konularda evet. Ama işte Hazreti Harun'un yaptığı gibi bir konuda pasif kalınırsa bu da yanlış olur, tepki doğurur. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المؤمنين. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا واخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به. واعف عنا واغفر لنا وارحمنا. أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.